arăng ôh. Mục sư arăng mă tih. Lĕ, dah wa yơh. Lĕ, lĕ. Hội Thánh Tin Lành Đêga. Nhưng đất nước Đêga. Yă kâo rŏng arăng kiên dih mơ̆ng anei mơh, mơ̆ng blah anei. Kiên ngă ngeh mĭ măm. Pă lĕ anei, kiên năng lăng sang anôk mơh. Chủ tịch djeh, chủ tịch huyện djeh kiên anei. Kơ ñu arăng anei. Ê, anei lah nao sang mă mai yơh, đi kơ duah yơh. Yơh lăng rơ̆ng yă kơ mĕ, mĕ, mĕ ñu. Mă kơ dơ̆ng yă, mă tao mĕ yơh wa jih kơ kiên. Mĕ yơh wa jăk mơ̆ng ñu. Wa kơ đĕč mĕ. Bố, mẹ, ba. Ngăn yơh. Jrai ta tĭng mŭt lah, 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 lah. Lah, Yuăn dên mŭt. Yuăn ñu ƀuh đe ta hơti lah, hai lah ñu. Mtam, mtam, Yuăn. Anei ăt mŭt Yuăn, ăt mŭt Yuăn. Ta kơ đuĕ. Ê, đuĕ dê ta mâo, ê, ê. Ƀuôn Čê leh. Ngă bê rông kan. 500 leh. Lu dŭ dih hă, lu dŭ mnơ̆ng lăn dih hă. Mă mnơ̆ng lăn dih hă. Mă dŏ mrâo, mă dŏ dih. Đẹo tĭt, đẹo. 40 độ. Rồi anei tiếp tục chương trình. Kŏp anei, kŏp anei. Okay, number one. Đang làm dưới nhiệt độ 30, 40 độ C. Rất là mát. 40 độ C. Ơ, đăp êdi, dôk kơ dlông anei. Lơ msei lĕ, mă lĕ dih. Công việc hôm nay rất là mệt, nắng nóng. Nắng lắm mọi người ơi. jao. Hôm nay trời sắp mưa, có được mát tí tí. Mát ít ít, mát nhiều nhiều. Công việc hôm nay nhiều công đoạn lắm, tháo đi tháo lại mệt quá. Wĭt mă, wĭt mă prăk. Wĭt mă prăk kơ drei kơ. Người đây anh ơi. Kôn ča, kôn ča. Kôn ča. Tak yơh. Tŏk wĕ. Ơi. Nhẹ mà. Đây là vườn rau sạch. Anei, snei kỹ thuật pla rau anei, rau siam. Siam êdimima. Đang làm nhà quán cà phê. Oh my God. Mô tô gơ̆ yơh. Alo ครับ ทำอยู่บ้านนี่แหละครับ ก็ไม่หยุด ครับ ก็ห้องน้ำ ครับ ยังไม่เสร็จ ยังไม่ก่อน วันนี้ก็ก่อน ยังไม่รู้นี่ ครับผมก็นะ ก็ผมกำลังก็ Ta ƀu khăt anei thâo yơh anei. Khăt lui dê mă. Ta ƀu khăt tơ Yuăn. Hăn mă. Yơh, ta ƀu khăt tơ Yuăn lăm. Anei sĭt ngă, anei sĭt tơ mơ̆ng anei hă. Tơ mă. Mă, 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 anei, anei, anei. Siam mă ya. Wah, lu lăm mă anei. Kê ya. Yơh. Kơ dih hă. Hă? Hŏ tăng, sĭt hŏ tăng, tăng. Bắt đầu xiêm rồi. Tơl mơh hă? Tơl. Chắc chữ mấy. Nhưng mà cái lồng này, từ này, từ này á. Thế này. meh. Tơlơi. Anei. Đây là camera rồi. Đó là nó chắc cẩn thận là. Hello.